Ҫемье ӑшшине упранипе пӗрлех вӗсем наукӑра та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ӑслӑлӑхри хӗрарӑмсен пӗлтерӗшне Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Раҫҫей наука кунне халалларӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсем наукӑра мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ? Этемлӗхӗн черчен пайне паян ӑслӑлӑхра аталанма чӑрмавсем пур-и? Ҫамрӑк специалистсене тӗпчев ӗҫӗнче ҫитӗнӳсем тума мӗнпе пулӑшмалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗҫ пуҫтарӑннисем. Тӗлпулӑва йӗркелекенсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ. Паян аслӑ шкулти вӗрентекенсенчен 60 проценчӗ хӗрарӑмсем. Вӑл йышран ытларахӑшӗ медицина, педагогика, филологи тата биологи енӗпе ӑсчахсем. Пӗтӗмпе университетра 38 наука докторӗ тата 249 наука кандидачӗ. 22 ҫул ӗҫлетӗп. Мӗншӗн тесен Украинӑра манӑн упӑшка служить тунӑ, эпир Украинӑра пурӑннӑ. Симферопольтен 1997 ҫулта куҫса килтӗмӗр Шупашкара. Шупашкарта 25 ҫул пурӑнатпӑр. Питӗ килӗшет. Только преподаватель пуласшӑн пулнӑ. А преподаватель университетра ӗҫлеме яланах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗте тултартӑм. Историпе географи факультечӗн доценчӗ Марина Вишневская 1993 ҫултанпа студентсене пӗлӳ парать. Наукӑра пӗрремӗш утӑмсем тума ӑна вӗрентекенӗ пулӑшнӑ. Наука ӗҫне аталанса каясси пирки хам ҫамрӑкла чухне пачах та шутлаймарӑм. Университетра вӗреннӗ вӑхӑтра научный руководитель Емельянович Арчиков идейине аталантарса пырса вот тӗпчев наукисем патне ҫитейрӗм. Хӑвӑрта ҫак енӗпе кармалла. Ҫапла пыратпӑр малалла. Топонимика енӗпеле географи, истори, языкознани, чӑваш сӑмахлӑхӗ, мӗншӗн Шупашкар, мӗншӗн Чебоксары ҫавӑн ыйтӑвӗсене студентсемпе малалла та учитель ертсе пынӑ хыҫҫӑн ҫавна аталантарса пыма ирӗк пулса пырать манӑн. Аталанса пыма хӗрарӑма наука енӗпеле йывӑрах тесе калас килмест. Арҫын ачамех йывӑр пуль хӗрарӑма та. Идея пулсассӑн, вӑхӑтне майлаштарса пырсассӑн, ҫемьере пулӑшса тӑракан пулсассӑн хӗрарӑма ӗҫлеме питех те йывӑрах тесе калас килмест. Идейӑсем мӑй таранах. Уяв ячӗпе пуҫтарӑннисене вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров саламларӗ. Унӑн сӑмахӗпе Раҫҫейре хӗрарӑм ученӑйсен шучӗ ытти ҫӗршывсенчен самай ытларах. ЮНЕСКО кӑтартӑвӗпе вара мӗнпур ӑсчахӑн 3 проценчӗ кӑна хӗрарӑм. Апла пулин те этемлӗхӗн черчен пайне ҫитӗнӳсем тума, хӑйсене аталантарма, ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме майсем анлӑ. Ҫак ӗҫ вара ача садӗнченех шкул саккинчен пуҫланать, вӗрентекенсен тӳпи те пысӑк. Йӗркелӳҫӗсем малашне те ҫакӑн пек тӗлпулусене ирттерес, ытти вӗренӳ учрежденисене явӑҫтарас тӗллевлӗ. Сӑмах май, нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче наукӑри хӗрарӑмсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.